ada hantu. Enggak ada. Kok nggak bisa lihat sini? Oh iya, sini benar. Bismillahirrahmanirrahim. Ilah wal hayyul qayyum la ta'khudhuhu sinatun keren ya kak? Keren banget. Ya. Jangan lari licin. Sini foto dulu. 1, 2, 3. Oke. Coba ya kalau ada foto berdua sini. Iya. Bertiga. Embunnya sih jajan baik. Ini kalau anak-anak kan. Iya, yang Bocil. bocel emang. Iya. Kak di sini kak, foto dulu kak. 1, 2, 3. Lagi. Oke. Hati-hati ya. Enggak. Enak kayak pegangan. Ayo lewat ini. Lewatin apa? Kok berhenti? Boleh duduk ke sini. Boleh lah. Kakak. Enggak, udah duduk di situ nggak apa-apa. 1, enggak, 1, 2, 3. Berarti kita udah pinter nyuanya. Udah. Bilang. Nah, Bilang kapan-kapan ya